Ата, суда сүзгөн оңой элеби? Су дейсиң да, су. Күн ысыкта карагат терип, эзе отса каяктар көлдө эстетесиң да. Чабак тил бой кичтеп атты, Кудай урбады. Мен көрбөй жүрөсүң, чабакты урам менен эмнеси бар экен суунун, аркы үстөн берке өскө өтө берем. Оңой эле. Жок ата, суунун үстүндө эмес, суунун астында сүзгөндү сурап атам. Üstüne çağı be, suyun altına değilsin be. Suyun altına kıyın kişiler size. Benim Mavreke, ayıldım çetcanında Piotr degen dostum, bana aşağı size da suyun altına. Yarıktık ayırgan, katı size da suyun altında. Al Piotr degen dostunuz, suunun астында көпкө жүрөбү? Piotr bu. Piotr bundan 2 yıl murun gölge varıp, suga kirip ketken. Oşo oydan gelelek.